Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndio tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Werubya mwancho murigereri ritukaliga ryarero ryaramisi tariki 2 chomotyenyi o gatano gatatu mwaka wa 2025 eke nekionga chinsa ibere asenchira yo bwikirano chenigongoro kwaro ni ototo nyaingiri no itokobwatera na kronza memenyirio nigakoro kwa Wilson Makoli kona litangana kigima aja negatial na kwariganiria magaroba ya lero abantu baitona onyensa chinde yo mwabo babolete kurunka bafuatilisie barolenga nzachine nero gakare omusawo yomo goitwa goika gukwana maiga ya mubiro wa gusambwa chinsemo cha mugambi ime ya Kenyanya wanto gwansa kulimia macha kuruwege simatro gosinywa pi esimi go chabisia county ekolente gali gotulimelio muliro yabisi yo mugambi wechinsemo cha Teresi esa blockation ya chogo gusambwa n'abantu batamanyirie obotukubo kira lero Natori democratic kieye ayota rochumna tori konyora kende. You have no table. You have no space on the table. Na ababwatani bekiama kya UPA county ya Nyamira komerana no murayi bekiama kyo omuske Amos Nyaribo yubo igoro mugavana bwe county ya Nyamira.
Mwanchumo ligerali ekiunga chinsa ibere toko chaka ningana ya gwichani korwa ase chinsemo cha Kenya azitoko mayomna umubere bumusayo mo bw'emyaka ya gatu niga utoka ase epara nsemo chinsemo cha mugambi ibencho abwes chinsemo cha Kenya mubero yo nigo obwata chingoma chimiaro nabo igo nigo bekire umuriro gose nigo sambire mubero yo gwikabono turamanyekana abanyene mbarabi na nigo amate ende onsi ebole noyo mwabo yabolirwe enyara kabaga gwesokia eliko nyara kabaga komanya onyagosira na omugambi chinsame chyo boigo nigagikeria gakore ekyo na ukoine kyabona obotuki nigo bwachakigwe muna gotumanya muliki tokiripati copy mubere wo musacha tokire ase parambarabare ase nsemo ya mugambi 2 sublocation ko bwate chingoma chimioro na gusambwa so mubiro iyo mubiro nigo onyorekana nabayiti abo barenge gweta ase pare iyo twabokire bono mambi to gakare kwigwe kurate twabiri no goichana ase ngencho ekenegento twakumiri mono ase ngencho mwana no moke mono kiabiri no goichania ase kinyoru geito gaiga ande bono twasinyuru komanyanga ki omonto yo karo to rigerete okoranga taite iria ngensa gaitire kurwa segete akaletwa akabikunsa gasambirwo ebya baibuli baito erusa mune iga murenda abana mwana oyo nto komanyana no yo bwe sukuru orenge gose no mwana bwegenga iga baibuli ese mwabeta murenda abana erusa ne ntambe omwana ekera asoire nyomba mobeka mesa igoro matebi yaya ense yabeire iga na iga bana baito kamuranje mwarorira ya mwarorire iga kamuranje ebeke buya kwarengana no mukonyi bw'umugambi bw'ensemo iyo jare dombeta nigo amanyigwa igoro ya ege korwe ekyo na abamenyi ase mubiro yo utaramanywa gwikabono itukoria lero kemambia na nyore report mubiro no tokire ase kenyoro kya mugambi 2 eke report ase ekitengo gya okorobotuki baikire gaiga na enderende barigereri nganke kiagere tumubiro iyo gaikagaiga bakarira ririoka asasi chio gokora obotuki chiakorire obotuki bwabo bakorire egere bamaye komanyanga omubiro ino yongo ombeta nigo abaganirie chiamate cy'abantu batararora oyo mwabo omusaye bw'emyaka 20 goika 25 bacha ase okwenekia gusuri noyo mwabo onyate kobaga gusira ndaito batebya abantu baito na onyensa chinde oyo mwabo baborete kurunka bafuatilisie barorenga nzachine nero gakare mubiro nyagusira nigo bwate chingoma chimioro na gusambwa ekyo kekoro kya bunandake ni mioro agetwe na gusambwa kuyirira ogukwa kwaye semo na omubero ye nigo omoro oyo amo nebyate ebiga byatokire kibibwate amanyinga mange nonyama gosa kalerende omuntu takomukeli bweseria kubwali bagali ogoitwe ngenje buneyega mugambi nigo abasabire abamenyi kubwate ali chiko ebiro babwatiro muibi njo mubiro muno korekana na igoitire tiba baisa kuimukia sheria samba okabo ase nginjo tetakiribo ekero montari na mamocho igagwenerete kubwatwa kera bwatiru oiru mbere ya sheria Nyabuga no musinia village elder ogotebuna abamenyi kangomba bwatiri chiko lyo kubwata omukageru oyo libaga lyo kumuita ase asabire abayibori kubarenda abana baba basaye kagerete ngeke ntege kyakorekanire ase sublocation yaito ekinaki getangani nande kyabere kyo goichani mono nare koimisha abantu baito na mono ekero amagosa tokire tiga togande neri chiko inguma chiane kiwe nigo chigotewa buna omusawo iyo osiri obugima bwaye nigo abega gukora obukebago bwaye asege kabono nabo yotayimukirwa kwigetambukiro kyo kumubwata magega yeko kugwa kwa amachibu naraya iga ngori boteregetembe TV kurwase ensemo ya omugambi 2 kurwabo Kenya county ya Kisii Maritana nje Gilbert Kobi na mwancho muligega kole kende kengabune kyo rigo mubere bo musabi myaka 35 nebere ase elieta Jared Kirage oyokonye ole omurundia bwekeragita rigo nyaraka bago toke mambya lero ase gesona mbarabale ni nyomba eyemo yokonia amarua kolengana ne amate yaye nigo banyakaba bakwenekia buna nigo nyagosira arenge buja chinga kya soga takurwa somo chyoyo nabo igo nigo banyako bakubulia banyanyimbo begetaseni kya matutu banyako bakora obotoki na koirira gosina kwene kikirete oyo nyagosira hosiro mabwaye mubiroye nigo gendrete ko kendira sengendu ya Nyansiongo Mission Hospital ase county ya Nyamira ganja samranja skirahe wako umano garu de goro sa naneka kasoka kerasoka kan kejauri
Korge jauri ato kosirete. Ke jauri awa matinga oseko kitoko sabe serikali tokonya. Ngoro kumagire kwambuka. Umwana uyu osirete no yone. Mwana uyu nigaruete igoronka kiarenge chinsai kianda igachiu chikoba kianda. Korwa buntu ntokumanyana inki kiabete. Nke bono twaje korangeri kubono mambiunga igakwete. Gaki ogosorora kwane nkoringa ki tige serikali ingeto konye abantu babeire bagukubarutwe emirango y'abanyene abantu batari kumanyana ninkikere tigango na intu toramanye gente ke serikali atokonye twasoroire serikali atokonye ntunturanyora muntu gotoa mwene abantu baratoa mwene serikali eye etakorera uchunguzi asogwanja kwa barendega tumanyanga kingi kiarie to mwana na intwega tumanyanga omwana igakwete njire naiga. Majina naitwa Roda Hamisi. Ninasititika na ninashangaa sana kukutana na kifo cha Kenya tu kuona kimetokea wapi. Mnaamka asubuhi mnapigiwa tu simu mumepatwa na msiba. Na ubotuki bwoko gose obotuko bwokira rituko rya lero imesa location ya Iteresi location ya Jogo bunge ya Kitutu Central gose ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Church South nigo ABC yo mugambi omuya Crisanta Sosoro ya sambwa n'abantu batamanyiri na iga magiga ya ABC yo kobe gose magayo mugambi yo kobera ABC asegeka kimetinyi 5 na 3 yoka okwana na getembe bamenyi bensemeyo nigo banyarka bakugikiriga korekyo na kwemurungania munanigo kererire barabo bachikuborwa abokoreri asegeka munagotumanye muri kito diponi asanya. Chinsa kianda chobutuko bogo kiera lero ni goge kolege taliki ya botambe kia batura bamenyi be sub location ya Iteresi gutoka me location ya Jogo asoko sambwa kwa bisi yo mugambi abo chinse mecho n'abantu batamanyiri ngoro kwa Juvenal Mokongo kombe aiga na onka njenge to mugambi asa aiga sa tuwa mwagache abisi aiga ninje nyaruete ono nigo yachi gwika butuko ange jinsa isano nemo ngwakerwe siminga rugoro twajire kirandi ngochicha nkonyora nabisi yo mugambi nere tanganete kuya yambokeri gochese kirandi tugwansa gosomba mache tugwansa kulimia konyora abande konyaba lentira mache wanto gwansa kulimia mache kurwege sima togo sinywa pi esimi gocha bisia county ekolente gali gotulimelio muliro gukwana n'abamenyi bensemejwe abo bayicandete gekoreke iga nigo bagoteba ogokagerwa gwestima asenyombeywe teribo ekiagera konya terabekwa iga bono mambi nari naigwa naminyoka gocha gango chuikaga na nyorere ni nyombo obisia ya sambiru kabisa rigeyete egara muliro toyo stima teyo bono yekoragana n'abantu babangite bagasamba enyombe gatari muntu tari stima yasambete ese nyombe tabwati stima muliro to gusaka kurwararo maochi kwambukira go chinyomba chinde ya atero koria nyombe ya gartu abwati twaborire twanyore nga stima teya ase nyombe mbwango iga yagachwe ekono no mugambi mbwango iga bekwa asobisi yiga mbarabare na bisi yo mugambi nigo abantu abange bamenye taroro abo barorekana go utia makweli yo muliro ase ni benyinge anene yabaonchire yabake gusaliwa nabo igo nigo bagoteba ngobisi yiwe nigo yabeiroro asamatuka make agora nje nagumisana mugambi oyo mwiso ndaswete tarakora matuka mange kende nge yagoseire muntu torathena gento getengere igosore ge muntu ngere bina getagambire igoseba kiaru ya sinyire aminyokani yatambi ntuna boto ichane tumono ekorege yagoregete se obisi ya chief ni chirani yeito konya nando muliro ligiri kubwata gocha magisi tomenyete chirandi kirenge kene na botorosete ekintu kene tosabanya sako rwanja kwae oyo koreta magosa aya ache bwango mono asaba mabera nyasa mwabere obisi yo mugambi igebe bekaine ne chinyomba kiraiga kirandi kire chinyinge ekionsa chinde abantu bamenya tororo no muriro yokoronga nyatari atwaye mugitubwanga abantu be kaunti bageka kumnyoka bwango baje kulimyo muriro naboro je korenta sare nene usambira abana nyomba sambira abantu nyomba nombone kerukuri yakoronga ibintu by'abantu abange mbiyeta okubole kwa bobono gocha serikali no kwango yobotuki nabo igo
kuirire gitambukiro kero kende abo barabwe bakubwatwa nilimo chilio nari gusaba ng'a serikali yanje yangu yobwa obotuki bwaye onya kirenga mwanya bante ekorete gintu munekeiga egere abantu buna baiga baimukeri gwatwa ekorekera mugambi arange nase abananchi obokore nko babo rais muna bona katwara buri ga twate ng'a abantu nabange bachira babwata maramisi bataito nsajino mugambi abakonye lakini banya ngobista korete obisteyo mugambi umana no yo mahana kerara ase ngokonya ari bintu ebinge boto be affected bono muna bona kana baigore to bisi ero no mwanya bantu bwate kerengera libine kebe ekini ara nyore keranye kebe o mahana nyota kumunyoka bwanga sabo kwabera ikanya samwakani kuripoteri kitaseni kia uwanjite kia Gatembe kuroiga asesa location ya Iteresi ayo kutoka imeye location ya Jogo imeye bunge ya Kitutu cha sauti letaria na igongoro kwa Dipon Asanya na buna enchira eyemo yokweroberia bosio bobochorio bonne boli bosio nigo ababwatani bekiama kia UPA kurwase county ya Nyamira abamanyikanete buna coordinators banyakaba kumirana elio kwenda kwerigani igoro bochorio oboke oburachikwarikwa na munese county ya Nyamira ase eward ya Nyansiongo eward ya Nyamaiya amo nelia ya Kerenyo abwatani abo koseke kalekyo nigo kiarawa amo no mugavana bwe county yomuske amoske munyaribo oibo igore omurai bwe kiamekyo kia UPA munagotumanya umurikito Paul Cup Okara bagukwa nase gikarekea kyabaretamo abakoordinata kurwase chiward Johnson Merongebere me county ya Nyamira gikaro kenyara ko bagekorawamo no murayi w'ikyameke iga kya UPA omuske amoski mumenyaribo uyibo igoro mugavana we county ya Nyamira igo bagendere ko babakubuli abagusigo chamo ili kubwate bibande nabo igo kwedika buna abana chama bekyameke kya UPA bunenchire yamo yo kwerubya bushibo bachoyo bunene igo toba inkobanga amangana yepati nandinga kitoko genda moto ikiagara munatorigere cy'umuto bono tutabeti amamuno mubusi tutenene chama yemo ntobutwara nguru chindi chance ukwana bwegekere kyo nigo batebiri bune kyamekega nigo gyakiramo unenchire yamo yo gukunyara ko bage kweroberia elio batukunyara ko bagotenenia abarwanirire kerogo kyo bwa MCA kurwase chiwadi elia ya Nyamaiya elia ya Nyansiongo amone wadelia Kerenyo asoba chorio boke bokageire ko bokorekana busiiga igo no kwebanga na make sure that a party neyemo a candidate neyemo nentunyare we asata ourselves tobe the honorary party kuru region ukwana bwegekere kyo yoro munyakerugo bekyamekega nabo go MC kurase wadelia ligo momuske Nyambega Gisesa nigo agende ko bagakumwegerera omwasi ko bebwe kanisire Katolika asereta Joseph Mairura asinkwa na yaya bwatuka asikiria tebrenga matyangi ni gali maiga ya abarayi bechi kanisa nabo igo kulia iranga chinga kimatyangerera ne Kenya mbajikunyara ko bagusanga amo ne kerisia kiga Catholic unenchire jamo yokoleto kuiwana nabo igo kulibalibe chinkwani chuchaleta obotutukano tutete byabagusibeta bonspi that on behalf ya Dr. Fred Okengo Matiangi ni chama kia UPA no toramo nandi ngo musika gocha na chasange na ba Catholic baitu se torre na kitokore misa torre na kitogoska ochi mutu obusibo igo nigagendera ko bagakuburirwa ko bamonobomo elio kwenekya obuya na boigo ko yenyorere getali ase serikali chingaki egetali gekobagwa twabangirwe amatuka mange ase nje tokobagana abandi batoka bakare Jubilee abandi batoka no ODM abandi batoka Nkanu yani mwana wadina tori democratic kieye ayota rojumna tori konyora kende you have no table you have no space on the table you go bargain for anything igabone yentonku baboria obomo nechinguru omwelio yeninga badelegate abaga bagendera ko bakoboria abanenchi kurwase county ya Nyamira kwenekya kwelikia sobonge na wancha ekyama kyabo kya UPA nigenge kero mwana iboirwe omumuraso omuki abantu nigo bakoboka nande bali ebintu kisore na kireke mona into UPA iboirwe nari gusaba omugusi wensi asaika
anyare ko anche party yeto ya UPA na ande tutene na sobomo asoko Leicester sobonge binga eraundi ye na intutu ancheirwe korugusi ngatika tokambe Kenya ana ringa mjamna coordinator responsible county ba ichabu ya sobonge na kire wote ya bato montoye erindi na kitoko yenda akore campaign asobomo twairire buna UPA koro kense ngaindu buna abagusi twachiramo o support Matiang'i twatware saiga yo mugusi na ende nere koirebiro gebe UPA Yinko ripoti rigataseni kia wanjete kia Gatembe kurugiga astinsemea chigache county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp na mujumbe we bunge ya North Mugirango Muske Chwa Nyamuko nigo ritugoria rora okwigora gwecha bisi chinene chi division ya Magwagwa abo ase abagambi na boiga abobisa abarache ka bagochitumeka asongma yogo yo boigo nigengana yo bukurumi anene mono chingaki abananchi bakobwate ibande yagikerigwa ne chinguru chinene ase bagania abo bagenderetie gosaba liaki na chibesa kwemukerigwa egetambukero kelichiko ase omayogo yo boigo nigo onyaraka gukiranwa amono mwana siasa Adam Mochenwa uyo otebabuna nere gose otebabuna nere buya enjira eligigwe elinde abamenye chinsemechi banyaka bakanyolera egesima kya machi chinsemecho na sense gose na sense ya siasa nigo omujumbo yo omusike Chwa Nyamoko anyaraka gakobolia abagusi gochamo na kubwatirana munago tumunyumurikito Fatigadi Gisemba bunge North Mugirango Muske Chwa Nyamuko nigorit kuria rero arau kuigurwa kwicha bischinene che division ya Magwagwa abwase abagambi na boigo ababisa abubarache gutumeka cha bisi echiga basa wirwe buna paeneke ngo baikiraniria bare abamenyi pensemo ejiga hobokoreri obuya. Nataka kutoa shukrani kwa ofisi ambao sasa tumepata rasmi na tunatoa hakikisho kwa mara nyingine ya kuwa hii ofisi ni ya kupeana huduma bora. Bwana ACC, now that we have this office here, ofisi ni safi. Sasa tunatarajia tuwe na kazi safi. Hatutaki mambo ya corruption. Mnataka corruption hapa kwa ofisi? Na wale watoto ambao walikuja kushika vitambulisho, alafu wanaitishwa 300 shillings. Na kushika kitambulisho ni free. Hakuna kulipa. Ensemo yaye Muske Adam Mochenwa oyo boigo oro mwana siasa kurwase county ya Nyamira boigo ore oyo mobo asibaria bagendrete komerera amate ekirugo kyobo senator bwa Nyamira nigo airachinga kecho na komoboria Muske Abel Mose oyore omo MC bwensemo eyiga buna aeneke buna ngobwatira na bare no mugabana asugo kunya egesima kyamache asayaiga eri kubakonya abamenyi abaiga ACC. Nilisikia uliomba maji kuja hapa, nami nataka nimwambie mheshimiwa Abel, yeye anafika gavana karibu tebia ali gavana aleta maji gocha na yago ikero bisi yao garia ni sisiga bintu byonsi mugo tweko mujumbe ntokuganya gavana aje gutubikira maji kera gavana no mulito lakini mote momote binara imuke mote moyo momote iboyo afanye bidii kiare county ya Itoya Nyamira ya Irani Bochumagere endelea kushirikiana na viongozi wote ili to make sure project yetu abwate yuko Vike University na alikiabonyoru inakamilika no Moscow lyokuwa na gae ya kwerendea Gisage TTC. Hiyo tushapatiana maombi as a Minister of Education, tutafuatilia kwa sababu ni ukweli vile alisema ya kwamba there are 44 acres of land Rogoralia ili to make sure college yetu ya college ya bei chingaki echecho nigo mubunge Nyamuko akwanira obuya bwo mugusi gocha amo. So kwa hivyo si tunajua ile position tuko, lakini ekenene tuwabere tuko kwana Inkelino Mugusi has lost political value. Kwa hivyo ni lazima tukuje pamoja, tuungane, ili ndio tunarege saku. Hingo ripota Gatembe kurwaiga Magwagwa igiye gutoka me bunge ya North Mugirango County ya Nyamira. Fatigadi Gisemba.
na abanyimbo nigo bachakira obotuke kobwatekana negekore ase kanisa ya Adventista ya Nyeriacho eyo gotoka imeye gwodi ya Gachuba imeye bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira kobunwa na koibwa n'abantu batamanyirie abo obotuko bokera litukoligoro kolengana no mulisia omonene wekanisa yuchoro omoyo nigo enibo gwetania chishiringi elibu emiyemo na chishiringi chiribu emiyemo na 50 chanyata kabachi gosira gwetirase egekole munekyo ekigenya kabaga guturwania emirobeli menge ase kanisa yo na gutuma imurikito Daniel Onteri kero mwaka omutinyo gatana gatatu chikanisa chiga Adventista nigo chekorobelia ase bigutu wechikambi na so mwako yiga ebinto nigo bera chikobeta bauti ase kanisa yiga Adventista ya Nyeriacho imiye county ya Nyamira niyemaga y'abantu batamanyekaneti kobuna na koibe ebinto byenibo etanite shiringi chiriwe myemo na 50 egati yabo ebinto byogokwanira abasa embale babwate kwaya bakwegera ase wiki egakora bakabwata abageni sabato bagacha bakanyoro murango demendo igo iraneiri kebunire bagochikurigire bakanyanga kebunire yakebunire goetera chichuma chiabege tuchikabune kebuli eki bagasoime bagastuka karabaligireti bakarara ase tokobeka ebiembo byekanisa amakondo yani ngenda ndenge system ilito gukwanira ngima kando no bwiga chikabati chomogachi wechibese ase kanisiga nigo boigo chiaturubanirie na kubunwa chifom chengencho chalengarro boigo chigataburwa ebibuli bikabunwa na sensemo yesiko yekanisiga ekebuli nigo giatokaroro ne chibox echo chatumegete chingaki chokogole bintu ebyo igo byayirengaki bikayirengaki pako abantu bande bachago kunina tuya sikia tange dunga ichigo ekaro chigo chikobaru chinyoru nganjira akoraki nchira isana ona karo chitaisa inirende hande tuwa chiko ligie nchera korengana na baraya baiga omokio monene nigo tumegete aso kobikera no kwemitia kwa begeno aso koligie nibo egento kyabairanirie magaga kemagendero no kolichanigwa kobokoreri na bito se mere do jakora chikambi ngone kambi ito tigale tondi 1 week to chak pone to sinye ngito jo kwanira tayara yoka no nye members they are confused tali kanisa yoka geteni nja iberwa abu asikanga twale kogenda turusie binte ebyo no rone binte kabiri ebyo na mubamba mata no ntwegwete mbye byetu abange niko baichanira egekore kiga gyokoiwa no nyengo ika hasi chensemo ne chinyumba cyo gosasimera gento gekoreta amargerilio mwanje motokonye kiagera ntole no komigwake asenginje togendrete kwariganie kambi yaitu eyabere irange mono abeire bakora ibebinte bigakoruchikanise chimigise chigokoranga gose chikabwate make onde bwensi oyora igwa manganaya obwato akoboko gotambe yasa olidogo sasima ntwe toko mutigera lakini kararo ebinde munaire tabirani yasa kumwabira nanda gochikoboya omobo ase bali bago chikotoleka gwika kale na kale nkurubuterege taseni kyagatembe kurega se county ya Nyamira leterane nguruko Daniel Ontiri mwanasiasa korwase ebunge ya Nyaribali chache omusike pen manye nigo habolire mugusi ko bwatisia serikali yomusike William Ruto elie banyalako baba kwenyorera amagendero buna chipara okwana chinsemo cha sosera imehye bunge ya Nyaribali Masaba omusike mumanye nigo boigo abolia abantu kwegwa mabaga anamono chingaki aborokigwa gose chingaki aborokia na boigo abanyanyima bago chikolikwa na boigo niganyaraka baga kwanira etali yokageire yukokorwa negati yabarayikurwa sarwangora gusi goche komorora umuraibense omusike William Samoei Ruto ase amagacho a Nairobi State House. Sina ukweli? Mimi naomba sana rais wa taifa letu la Kenya, wakati anachukua walimu anataka ambie minister wetu anaitwa Migosi atembee hapa yeye mwenyewe. Tunataka watoto wetu wale wamemaliza mambo ya kufundisha wachukuliwe. Si ndivyo? Alafu ndio recruitment ya polisi yenye inafanywa hii mwezi wa 8. Hii recruitment itafanywa mwezi wa 8. Mimi naomba rais, sisi hapa hatuna mtu wa kututetea. Wale wenye tulichagua mjumbe wetu mwenye Manduku was my competitor.
Even if nilikuja late. Kwa sasa yeye ndiye mjumbe. Sisi hatupigi yeye. Mimi shida tuko na yeye moja. Asaidie watoto wetu. Number 2 is not doing any development. Hakuna barabara. Nimepitia hapa hakuna barabara. Shughuli. Yeye amesoma, ni mtu mwerevu, ni ndugu yangu. Kwani hawezi enda kwa rais aombe barabara? Sasa yeye pia kwa hii group yetu si wote wataenda. Wengine rais atakuja hapa. Lakini nataka uchague the key people waende waongee na rais. Tumwambie sisi Sosera hatuna mambo ya one term. Sisi tuko na mambo ya one term. Tuko na mambo ya one term. Sisi tuko na nini? Tuko na nini? Mwanjo muligereri gwikira abona togukorera nsema iga yekionga chinsa ibere korende tokwerana kuraso mutimo komoke nigatoko enda ya masa ya mwika somo rwo kumenya okuya kebo chenu nyaga boto gukwana ya masa ya mo na Dr. Kena Mose Onsari gokurwa sinyagita World Fit Health Center nyaga boto kuligereria amange igoro yobo chenu anemono ase okwerenda kwao no mubere o njeri gongoro kwaro ni ototo nyangiri kurwa nsema menyerero nigakoro kwa Wilson Makoli nabo yokurwa se nsemo ya transmission nigakoro kwa Mike Willis genda gutwara bulgoro buya imenyaga Tembe TV ekionga kama mbusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeitro nigo enkare iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tempo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi